Barita nauli na sinurat ni si Matius. Itu 24. Dongi lau ma Jesus tu balian ditadikon ma bagas Jokowi. Dongi ko ma kasisian nai patuduo tu ibana pangalau di aka hapadiani na di bagas Jokowi. Alai didok ibana ma tu nasida idda dida hamu sudenai situ turo na hudokon tu habu. Idang di pasobus sogot dua batu mokti ditidi naso sego. Dongi dinauduli bana di dolok jetuni Roma tu labung na holan akka sisian na matdok tu ibana. Paboa tu hami manangadigan masai dok manangata dani harom sogot dok ajal ni tanoon. Dongi nina Jesus mamadok nasida jaga mahamu asa unang dilon manangisi hamu. Ailado nago sogot manuluk goaho matok audo Haristus jadi torok ma lilihonon nasida. Bagian muna do sogot aka hamu sugon torot barita sian aka hamu sugon. Jaga hamu ma unang mabiar hamu. Ai ikon masa sudenai alai idang dope go ujungna. Ai nahehe do sogot bangsa dopak bangsa harajaon dopak harajaon masa ma dohot halion dohot sait dohot lalo mog luat sasudenai mulani aka gotapna dopei. Dongi pasaton nasida mahamu tu hapok suhon dongi bundo nasida mahamu dongi hosoman di bangso saluhutna dohamu ala goahu. Dongi togasik ma torop jadi masih pasatan ma dok masih hosoman sama nasida. Dongi torop ma panurigang pok gap hehe mangalilugon torop palak. Dongi ala nilam garat na so uhum lam ngalima haholongan ni rohani torop palak. Alai manangise na manaon ro di ujung ido na dapotan hanguluan. Dongi tok barita do barita naulion nasian harajaon tuluhut hajol maun bain padinangion topak saluhut na bangso dongi Roma ujungna. Atong molo di dahamu sukut ni naso uhum ni hina gauri na masa diinganan na badiai na hina tao ni panurigang si Daniel manangise na majahai di porohaon mai. Atong akana di Judea yujui mapogus matu akka dolok manangise na digijang ni tarup ni jabui unang mijuk tu bagasan lau mangalap manangaha sian jabunai manangise na di ladang unang ibana muli mangalap ulosna. Alai mogjea ma akka nagabe-gabean do akka panusuan di akka ari alai moktangiang mahamu asa unang masa hapo purus munai di masa ni hari ngali manang di hari sabat. Ai macai balgado hapok suoni idang dung dope masa hapok suon si songoni saledeng adong tanoon kasi rasa nuai. Jala sogot be idang masa be si songoni. Jala out unang di bagu aka ari idang adong sian nasa daging dapotan hanguluan alai ala niaka na pinilit di pogu do aka ari alai molo adong ujui manangise na matdok tuhamu idama disoddo Haristus manang disan unang poksea hamu. Aina hehe do sogot aka Haristus pangaci do aka panurigang pangaci na mangaleo tadda aka nabalga do aka halongangan asa di diluon nian do aka na pinilit au na torbaica idama lungau pabuai ya tuhamu. Atong molo di dok nasida tuhamu ida di halongonat do ibana unak kamu lautusi manang ida ma di bagasan akka biluk do ibana unang poksea hamui. Ai songon hilabi na rosian habicaran mok nala go di hasudutan songonido sogot harogoni anak ni jolmai. Ai molo adong bakke manang di dia di sido mok pungulali. Alai tibuna ma duk salpu hapok suoni akari makolomi ma mata ni ari
jala idang di lon bulani besodangi dungi madabu ma aka bitang sian banua gijang humutal ma dohot aka gogoan ni banua gijangi. Dungi tarida ma di banua gijangi tadda ni anak ni jolmai. Dungi manganggui ma nasamaga ni halak na di tano on. Dungi idon na sida ma anak ni jolmai go mo hite-hite obun ni langit matat hagogoan dohot hasangapot macai gorang. Dungi suron nama aka sugu-suguan na mok sauni pok suara na gogo. Dungi papungo na sida ma sian desa ni alogo na opati akan na pinilit nai sian ujung ni langit na sada go di na sada nari. Alai sian hawarai ma gugok kamu tudos na molo dauk-dauk aka rating nai ruang ma aka bulung nai jadi di boto hamu ma naung donok logo ni ari. Hamu pes songoni molo dida hamu masa sude nai poto hamu ma naung donok doi tu aka pitui. Si tuturo na hudoko tu hamu idang mago bangso on kasi rasa jupang sude nai na mago do sogot langit dohot tano alai anggo aka hataki idang mago. Alai anggo di harina dohot disadi harina idang adong wanangise na botosa nang sugu-suguan na di banua gijangi hora damangiro. Alai songon aka rii di ngolu ni sinoaki songoniro sogot di hagogo ni anak ni jolmai. Ai songon nasida uju di jolo ni aik na sumari na mangan dohot na minum do nasida na mangoli dohot pabolioca kasi rasago ari habobongot ni sinowak tu parawi. Jadi idang mamoto nasida pai mago aik na sumari mangarupi nasida saluhut na songoniro sogot hagogo ni anak ni jolmai. Adong madisi dua halak di hauma sada do di cakon sada di tadikon. Dua halak matduda di padudaan na sada do di cakon na sada di tadikon. Atong jaga mahamu ai idang di boto hamu manang sa di ari sogot go tu hamuna. Alai boto hamu maon au na di boto na mogai manang dia gaci di pok jaga hagogo ni panakoi idang tagamon so jaga onna asa unang di hali bagas nai. Di baeni ma sei managa mamu ai nagodo anak ni jolmai di naso pakiri maniro hamuna. Asa ise do nuaeng na poso na bugju jala na tagam na pinabakit ni tuan nai mangaleon si panganon tu akka na poso nai di tikina. Moktua do na posoi na nidapot ni tuan nai mabain songoni di hagogona. Si tuturo na hudoko tu hamu pabakitona do ibana tu kijang ni saluhutna na di ibana. Alai molo didok na poso na jahati di bagasan rohana leleng dope asago tu aki dungi dipuka mamangalicingi akka dongana na poso alai mangan dohot minum do anggo ibana kap dohot akka pong mabuk. Nagodo sogot tua ni na poso deng diari naso pakiriman na dohot di sadiari naso binotona. Dungi pok duaon na maibana jala lehonon na matohapna gap dohot akka pangaci disi mama sangguk-angguk dohot patungoripon.